Ni'n sylw ni nawr ynghylch y Defaid yw'r Fforest Clun. Kevin Price o Lanfair Cereinio. Nawr ti'n reiddiol yn cael dy gysylltu gyda chadw Defaid Texel, ond ti hefyd yn cadw chydig bach o rhain hefyd? Yndw, dwi wedi bod yn cadw'r Clun yma ers 8 blynedd wan, siŵr. Be sy'n mor arbennig amdani nhw? I fi, maen nhw'n ddefed smart, maen nhw'n ei dde a magu oen. Maen nhw'n mame dde, ac maen nhw'n ei dde am ddim pigo pethau fyny fel ffotrot, ac mae gen nhw dipyn o resistance efo worms a bethau fel yna hefyd. Ac o ganlyniad i hynny, maen nhw'n cael ei allforio i wledydd eraill yn clywed? Mae yna dipyn yn mynd i Iseldiroedd, mae yna Iwerddon, mae yna dipyn yn Iwerddon, ac dwi wedi gweld mae yna bobl yn y States hefyd. Mae yna bob man, really. Pam mae'r Iseldiroedd yn benodol? Achos y traed, dwi'n meddwl. Maen nhw yn rhoi dde. Maen nhw ddim yn cael llawer o trafferth efo'r traed. A mae'r Iseldiroedd, maen nhw'n eitha lib yna, so mae ddim hwnna'n rhaid pwysig i nhw i cael ddefed efo'r traed dde. Ac o edrych arnyn nhw, maen nhw weld yn ddefed urddasol iawn, yn mynnu eich sylw chi'n dala i pennau lan yn uchel. Maen nhw'n mynnu sylw chi, yndyn nhw? De, maen nhw'n smart iawn. Yn mynd nôl, ond nhw'n tuedd bod yn edrych mwy fel y Shropshire. Cristia lawr, ond ac o nhw'n tawa fech mwy o carcass, ond ar ei bethau newid yn y 60au. A maen nhw wedi cael mynd am y Cristia sy'n sefyll fyny. Ac mae hwnna'n rhoi ychwanegu o ryw gymeriad i'r bryd hefyd bod y clus yn sefyll i fyny uchel. Yndi, o'na miloedd o cluns a gwmpas yn y 60au. Ac maen nhw wedi ddod i numbers mynd lawr tuad, ac mae bobl dechrau cadw nhw wan, a maen nhw'n dod nôl, a cyn bech mwy o carcass yn nhw hefyd. Fel mae'n digwydd, mae'r niferoedd wedi cynyddu yn sylweddol fan hyn yn y sioe. 19 oedd yma nôl yn 2010, a mae rhyw 39 yma nawr, felly yna dipyn o gynyddiad wedi bod fyna. Oes. So mae yna ambell un wedi gwneud yn dde, gwmpas fyny yn yr Great Yorkshire, mae yna ddafad yma sydd wedi bod yn gwneud oedd hi'n reserve interbreed. Oedd o Anna Pennell o Darlington. A mae hi ar hyn o bryd wedi cael ei tynnu ar frig yr rhestr ar hyn o bryd. Ond nawr, megis dechrau mae'r beirniaid, all rhywbeth ddigwydd. Mae yna rai glin yma fyd. Mae yna cwpl yn y canol yma. Nhw sydd wedi ennill yr flock competition. Y pedwerydd a phymed i lawr? Nhw sydd wedi adael orau yma ym Mhryden. A mae hwnna'n dipyn o glod, yn dweud unrhyw arddangoswr, unrhyw fridiwr, bod nhw'n ennill adael orau? Didi. A maen nhw wedi bod yn cadw'r Texas, yr bryd yn neud. Wedi bod estalwm yr un hen. Mynd nôl i'r cyn y rhyfel, sy'n ei ddweud. Mae'n hanfodol bwysig cadw'r un gwad i fynd, yn enwedig os mae'r gwad yn angen llwyddiannus. Yn debyg i beth ti'n gwneud gyda'r Texels? Yndi, mae'n bwysig, yndi. Wel, tamed i aros pryd fan hyn yn nosbarth y Defaid blwydd Fforest Clun. Ac fyddwn ni nôl i weld pwy fydd yn ennill nes mlaen. Dwi'n credu bod yna gynlyniad fan hyn yn nosbarth y Fforest Clun. Mae yna ddau gylch yma i gyd, y rai sydd wedi credydu a rai sydd heb i credydu. A mae ynghylch y rai sydd heb i credydu, Kevin. Na fo, a mae Mrs Pennell gyda'r ddafad sydd wedi gwneud yn dde yn y Great Yorkshire. Mae wedi cael yr meddwl gyntaf. Anna Pennell o Darlington wedi ennill y wobr gyntaf fan hyn, a wedyn Monty Davies o Aberrheon Aberhonddu yn ail. Ac mae'n edrych yn debygol bod wedyn yn mynd i'r cylch sydd wedi credydu o eiddo Brian Davies dan yr eglwys. Garth Brengi'n cael y trydydd wobr. Na fo, Brian. Mae Brian wedi bod cadw'r Texas estalwm. Am wneud job de. Maen nhw'n cadw amrywiaeth o fridiau, dyn nhw, Geraint a Brian? Texas, Charlies. Mae pawb yn abod Geraint a Brian. O'n i siarad o Geraint byddyrnod, a mae'n ei trimio dros 100 o ddefed ar gyfer y sioe frenhinol eleni. Tipyn o gamp, yn dwi? Yndi, mae. Good golly. Wel, diolch o galon i ti, Kevin, a llongyfarchiadau mowr iawn i Anna Pennell o Darlington. A i siarad â hi nawr. Llongyfarchiadau, congratulations. Thank you so much. Is this the first time you've come to the show? Yes, it is, yes. And winning? I know. That's great. A
And you've been winning a lot in 2018 already. Yes, yeah. She's had a really good season this year. She was a reserve interbreed overall at the Great Yorkshire Show a fortnight ago. So, yeah, a bit of pressure coming here. So we're really pleased. Fantastic. Well, she's keep continuing with the success. Fair play. Thank you very much. Thank you. Good luck to you for the rest of the showing. Thank you. Diolch.